أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا. وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم. هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان. يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا. قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم، ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, гӀазват Ухьуд дӀабаьллачул тӀаьхьа, бусалба нахана хилла долу хӀуманаш хиллачул тӀаьхьа: «وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله». ХӀай бусалба нах, шу хьакхаделла дерг, цхьацца берш шуна юкъера дӀакхалхар, цхьацца берш лазбар, шуна хилла болу эшам а, «يوم التقى الجمعان», ши тоба чуччеханчу хенахь, бусалбанех тобий, мушрикнех тобий. И мел долу хилла долу хӀума «فبإذن الله», Делан пурбанца ду шуна. АллахӀ хьикмат ду шуна цигахь. АллахӀ хьикматех цхьаъ ду шуна: «وليعلم المؤمنين». АллахӀ Ӏилмангахь шена бовзуш болу, ийман диллина болу нах, азаллахь шен Ӏилмангахь шена бовзуш болу нах барий, уьш ийман диллина нах бу, даггара лелаш берш бу аьлла болу нах, уьш нахана гучубаха. АллахӀна хаа ма хаьий, шен азаллахь дуьйна муъмин мила ву, мунафикъ мила ву. Шена муъмин бу аьлла, даггара шех тешаш болу, ийман диллина болу нах, уьш царах лаьцна долу шен Ӏилма гучудаккха дина ма ду ша. «وليعلم الذين نافقوا». Иштта даг чохь мунепакъалла долу нах, даг чохь цамгаршалла долу нах, матто цхьаъ дуьйцуш, даг чохь кхин долуш лелаш болу нах, уьш а гучубаха. Царах лаьцна долу Ӏилма гучудаха, шуна уьш бовзийта. Хилийтина бу ша и эшам. Цундела халонаш тӀе чий бе, бусалба верг бусалба воцург гучуволуш вац. Бусалбанех тобанаш болчу хенахь, бусалбанех могӀарш юкъахь царах воцург, царах воцург хуьлу, дуьне дезаш верг хуьлу, ницкъ безаш верг хуьлу. Амма хало тӀееанчу хенахь, хало тӀееанчу хенахь могӀарш АллахӀа цӀандо. «ليميز الخبيث من الطيب», боьха верг цӀеначунна хьакъасторхьама. АллахӀна бевза ма бевза уьш. Амма хало тӀееанчу хенахь нахана, бусалба нахана хаийта. «وليعلم الذين نافقوا». Мунафикъалла шайн даг чохь дерш, уьш а хьан гучубаха. «وقيل لهم», цаьрга аьлча, муха гучубовлура уьш? تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا. Хьадуьйла тхоьца Делан гӀуллакхахь тӀом бе. أو ادفعوا. Я тхуна юкъахь латта мукъане латта, тхан тоба, оцу мушрик нахана шорта ю моттийта. Тхуна юкъахь латта мукъане латта, иштта жима юхатухуш. قالوا, цара элира баха: لو نعلم قتالا لاتبعناكم. Тхуна хаахьара, аша оцу мушрик нахаца, къурайшица тӀом бийр буй тхуна хаахьара, тхо шуьца догӀур дара. Амма тхо шек долуш тӀом бийр бу аьлла ца хета тхуна. Шу тӀемало ду аьлла ца хета тхуна, бохуш, иштта дийцина цара. Цхьаболу Ӏилманхо аьлла, тӀом хир болуш бац цигахь аьлла баха. ТӀом хир болуш балахь догӀур дара тхо. Ца хета шена тӀом хир бу аьлла, иштта аьлла. Муха делахь а, бехказло, ца баьхкина уьш бусалба нахаца. هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان. Оцу дийнахь уьш керстанал дуй, цунна герга бара уьш ийманал а. يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم. Цара дуьйцура шайн матта тӀехула шайн даг чохь доцург. Матта тӀехь цхьаъ дуьйцуш, даг чохь кхиниг дӀа а лачкъийна Ӏаш бара и нах. والله أعلم بما يكتمون. АллахӀа хаа ма хаьа цара даг чохь дерг, цара лачкъийна дерг. Цундела уггар чӀогӀа АллахӀ зуьйш болу меттиг и Делан гӀуллакхахь джихӀад ду. ДжихӀаде атта саг араволуш вац даг чохь, хало йолчу хенахь, бусалба нах тоьмаш бохучу хенахь, трофейш йохучу хенахь, оцу меттехь хуьлу. Амма бусалба нах кӀезиг болуш, керстанах, мушрикнах шорта болчу хенахь, цига атта мунафикъ стаг ара ца волу, араваьллачул тӀаьхьа цигахь латта чекх а ца волу иза. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا. Оцу мунафикъна, оцу жуьгташа, кхиболчара, жуьгташа, оцу мунафикъ наха, цара аьлла-кх, шаьш ара ца бойла, цӀа Ӏийна уьш, амма бусалба нах цара ара бойла, цхьаберш, цара цхьамма хьакха делахь, я царна цхьаъ веллехь. ХӀунда аьлча жуьгташа царна бина барт хилла Пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вай массеран Мединатан тӀе мел лууш мостагӀчунна дуьхьал цхьаьна тӀом бийр бу, вай Мединат ладийр ду вай аьлла. Цхьаберш шайн кӀезиг хилла уьш жуьгташа ара бойла, цхьацца болчара тӀом бина-кх, цхьаберш бала а белла. Пайхамар Исаьла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн дашна тӀехь чекхваьлла. Иштта ара бойла дӀакхелхина цхьаберш белча, церан цӀахь бисина болчара олура баха. Цара элира баха: «لو أطاعونا ما قتلوا». Оха бохург динехьара белла хир ма бацара, шина шайн чохь шайн доьзалшна Ӏаш хир бара. Оха бохург ца дира цара. Тхуна хаа ма хаьара. «قل فادرءوا عن أنفسكم الموت», боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Ахьа алара цаьрга, тӀаккха шайн тӀедогӀуш долу валар юхатохийша, тӀаккха шадерг шу хууш делахь. Иза ма даьлча шайна тӀе. «إن كنتم صادقين», шаьш бакълуьйш делахь. Массо а хенахь ду иза. Бусалба наха дӀатесча, бусалба наха гӀо оьшучу меттехьа, хало еанчу меттехьа, мунафикъ стаг гучуволуш ву. Цо тайп-тайпана бехказло, къамелаш дийр ду цо. ТӀом иштта бан безаш бац эр ду цо. Ахьзаб яхь мо, لا مقام لكم. لا مقام аьлла цхьа къираатехь деана, цхьа لا مقام. Мукъам шу ларур дац бохург ду, шолгӀа дерг аш лаьцна позици нийса яц бохург ду. ТӀом иштта ца бо аьлла дӀабахана-кх уьш. Цундела иштта тӀом иштта бан безаш бац. Иштта ца бо тӀом. Иштта ахьа хьикмате хир дац, хьекъале хир дац бохуш, тайп-тайпана бехказлонаш хуьлу церан. «ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا». Цул тӀаьхьа боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла: хьуна, я РасулаллахӀ, хьуна ма мотталахь, Делан новкъахь дӀакхелхинарш, уьш белла бу ма мотталахь. Уьш хӀума хезаш бац, хӀума гуш бац ма мотталахь. Делан новкъахь дӀакхелхина болу шахӀидаш. «بل أحياء», муххале а уьш дийна бу хьуна. «حياة برزخية», барзах долу дахарехь бу хьуна уьш. «عند ربهم يرزقون», шайн Дела волчохь шайн рицкъ хьаоьцуш, самукъадаьлла бу хьуна уьш. «فرحين بما آتاهم الله من فضله», АллахӀа шена делларг, шена къинхетам беш шена делла долу, шайн шорта долуш ма ву АллахӀ, цо делла долу и ниӀматех самукъадаьлла бу хьуна уьш. «ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم». Шайна хӀинца шайна тӀекхиъна боцуш болу, шайца дӀакхелхина боцуш болу, шайн бухе бисина болу вежарий бац, а царна кхаънаш бохуш. Царна хила кхаънаш боху хӀун ду, цаьрга кхаъ баккха лууш. Цаьрга иза шайн дог, шайгахь долу и ниӀмат, хаза хӀума царна дӀакхачадан лууш. «ألا خوف عليهم», шу гӀайгӀанехь, шу чекхдовлуш шайн тӀехь аьлла хета царна, чекхдовлуш. царна хир дерг, يستبشرون бохург ду, царна шайна дерг царна хир долу дела, цунах самукъадуьйлуш бу уьш. Шайх, шайн бу-буса болу шайн вежарий буй, Делан некъахь, къахьоьгуш шайца хила болу, царах кхаанаш хуьлу царна, уьш царах самукъадуьйлу церан. Уьш иштта оцу новкъа тӀехь болуш, хӀунда аьлча царна хаа дела, шайна хир дерг царна хир дуй, шайна дер долу ниӀматаш царна лур дуй. بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Шуна, шу дӀакхелхинчул тӀаьхьа, тӀедогӀу йолчу хенахь цхьа а кхерам хир бац шуна. ولا هم يحزنون. Шайх оцу дуьнен чохь шаьш даза дисина долу, ца диъна долу дуьне, бух дисина долчунах а сагатта а хир бац, дагахь балам буьсур бац шуна царна. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла Делан некъа ара а баьхна ша дӀакхелхича, царна хаьа кхидӀа дика шадерг дика хӀума дуй, уггар еза Ӏамал шаьш йиний. Цундела иштта хир дуй хууш шайна, шайн бухахь болу вежаршна, царах кхаанаш бохуш, самукъадолуш бу уьш. يستبشرون بنعمة من الله وفضل. АллахӀа делла долу ниӀматех. АллахӀа шайна делла долу ниӀмат, цо делла долу диканашех. Цунах самукъадолуш, цунах кхаанаш хуьлуш. Вай ма-аллара, шайн бух бисина болу шайн вежарий буй, царах самукъадолуш, царна хир дерг шайна хилларг царна хир дуй хууш, царах баккхий беш хир бу уьш. ХӀунда аьлча царна хаа дела, царна цхьа а сингаттам хир боций. ТӀедогӀуш долу, тӀейогӀу йолчу хенахь, церан чаккхе дика хир юй, тӀаккха чаккхе дика хиллачул тӀаьхьа АллахӀа царна даккхий ниӀматаш царна бекхам хир буй. Иштта ولا هم يحزنون, дуьнен чохь шаьш и Ӏамал йина елара ша, и дина делара ша аьлла, дагахь балам царна хир боцу дела. ХӀунда аьлча уггар дика Ӏамал яра АллахӀа царна тавфикъ делла. Юха, يستبشرون بنعمة من الله وفضل, АллахӀа шайна делла долу ниӀматашца, и дӀакхелхина берш. Шайна делла долу ниӀматашех, цунах самукъадаьлла хир бу уьш. وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ийман диллина болчу нехан ял йойуш ма вац. Цундела. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح. ТӀаккха АллахӀа буьйцу, АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цул тӀаьхьа Ухьуд тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, Ухьудинаш, мушрикашна дӀа ца бахана аьлла хабар хилла, деана Абу Суфьян юха тӀекхета гӀерташ ву аьлла. ТӀаккха пайхамарца аьлла хилла, цара уьш тӀом бан юхабахахь, ша цара тӀом бийр бу аьлла. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар даггара берш арабевлла-кх, пайхамар шайна уккха шаьш гӀелдала доллушехь, шайна эшам хила боллушехь, пайхамар араволуш вуй цара, царна шаьш гӀур ду аьлла арабевлла-кх уьш. الذين استجابوا لله والرسول, Дала а, пайхамар бохучунна жоп делла, доху тхо шуьца аьлла, ахьа Дала а, пайхамар а бахахь, тхо гӀур ду-кх, тхуна хала аьлла арабевлларш барий. من بعد ما أصابهم القرح, шайна хало оккхул хилчахь, шайн чевнаш хилчахь, шайна юкъа цхьацца болу нах дӀакхелхинчахь, шайна чӀогӀа, чӀогӀа и хала доллушехь, للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. Царна, АллахӀ дика Ӏамалш йина болу нах, Делах кхераш хила болу нах, йоккха йолу, йоккха йолу ял ю царна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. И арабевллачарна. الذين قال لهم الناس. И нах буй, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна цхьа гӀайгӀа хир яц, цхьа бала хир бац, дагахь балам бина бац, муьлш бу уьш буьйцучу хенахь, и дӀакхелхинарш а бу цигахь буьйцурш, цул тӀаьхьа буха биснарш а бу цигахь чекхбовлуш, юха ца бовлуш. Иштта пайхамар, Дала, пайхамар бохучунна жоп делла, шайн хала доллушехь арабевлла болу нах бу кхузахь буьйцурш. Цул тӀаьхьа кхин а юха шаьш аьлларш бу-кх уьш: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم. Цаьрга аьллачу хенахь, иштта Абу Суфьянца доккха эскар вовшахтоьхна шуна тӀелата гӀерташ ву аьлла шайга хабар деанчу хенахь, шу цаьрца лара а дийр дац, царах ларделча туьйра шуна аьлла, иштта цхьаммо уьш кхийруш хабар деана хилла-кх цигахь. ТӀаккха хӀун элира оцу даггара лелаш болу бусалба нах? فزادهم إيمانا. И аьлча, и хӀума шайн къамел дича, ийман кхин а совделира церан. وقالوا, цара элира: حسبنا الله ونعم الوكيل. АллахӀ кхачаме ву тхуна, ма дика хьош верг ву-кх и тхоьга аьлла. Оккхул хало, оккхул гӀелдала долуш шаьш, шайн эшам хилла шаьш, цул тӀаьхьа оккхул эскар дӀаш Абу Суфьян мушрик нах шуна тӀекхетар бу аьлча, кхерабала безаш бара-кх уьш, кхера ца белла, ийман совделира церан. ХӀунда элира? Уьш АллахӀ бохучунах тешйира уьш, билггал даг чохь дара церан ийман. Къуръанах тешйира уьш, пайхамар хиларх тешаш бара уьш. Царна хаьа шаьш дӀакхалла ялсамани чу гӀур дуй. Цундела ялсамани чу боьдуш болу некъах юхабовла церан цхьа а агӀо яцара, юхабовла дагахь бацара уьш, даккхий ниӀматаш шайна хир дуй хаьара царна, догга тешна бара уьш, цундела и цаьрга кхерам тесча, вай дӀакхалха герга ду-кх, ялсамани чу ваха герга ду-кх вай аьлла, кхин ийман совделира церан, юха ца бевллара уьш. Даг чохь цамгар йолу стаг бен ца волу юха. Даггара лелаш волу стага дӀакхаллалц ша дӀавоьду Делан новкъахь. Декъалволчу АллахӀа Вай даг чохь цамгарш елахь, лекха волчу АллахӀа дӀайоккхийла и цамгарш. Лекха волчу АллахӀа дойла вайх даггара лелаш болу бусалба нах. Лекха волчу АллахӀа шен новкъахь къахьегар лойла вайна, шен новкъахь дӀакхалхар лойла вайна. Лекха волчу АллахӀа ийман, собар, доьналла, майралла лойла бусалбачу нахана. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.